Үтүө күн буолуохтун эһиги аһаҕастык диэн подкаст биэrini көрөҕүт. Бүгүн студиятыгар кэллэ филолог, суруналыыс, онуттан хаһыаттарга элбэх хаһыаттарга үлэлээбитэ. Ол курдук корреспондентын хаалаан редакторга тиийэ. Ону таһынан оттон Госдума депутатын пресс-секретарынан эмиэ үлэлии сылдьыбыт киһи. Оннуттан ахтыылар сайт редактора, тэрийээччитэ Александр Яковлев. Александр Петрович, үтүө күн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ, буттун үчүгэй баайы сайт баар эбитти. Үлэлээбитэ иһин ырааттаҕа дии батта. Иһин ыраатта, онуттан дьэ хайдах хаҕалаабыккыный, оттон биллэн турар манна эн бу хаһыаттарга үлэлээбит уопутуҥ уопукуттан идея курдук киирдэҕэ дии. Атын биллэн турар туох барыта эмискэ салгынтан баар буолбат. Олох опытыттан тахсар диэн мин сыаналыыбын. Ол курдук мин эдэр эрдэхпиттэн оттон бу саха бэчээтигэр үлэлээбитим. Саха сирэ хаһыат тэриллиэҕиттэн студенныы сылдьан үлэлээбитим. Ол үлэлии сылдьан оттон редакцияҕа биллэн турар сурук бөҕөтө киирэр. Онтон Саха сирэ хаһыакка оччолорго уопсайынан наһаа элбэх киһи суруйар этэ. Тоҕо диэтэххэ, соҕотох хаһыат этэ, сахалыы тыллаах. Дьэ онно мин студент эрдэхпиттэн бииргэ үлэлэһэммин, дипломнайбын главный редактор Василий Васильевич Кириллиҥҥэ суруйаммын, үлэлээтим, хамсаатым. Наһаа уһуннук кэпсээбэккэ эрэ те ахтыыларга киирэн барым диэбэт да. Ол үлэлии сылдьан дьэ сурук отделын редактора буоллум. Ити үлэлээн-үлэлээн баран 30 сааспар. Дьэ, республика саамай улахан хаһыата. Сурук бөҕөтө киирэр, тиражпыт 36 тыһыынчаҕа тиийэ сылдьыбыта быһыылаах оччолорго. 36 дуу, 38 тыһыынча. Сурук бөҕөтө киирэр. Миигин сурук отделын редакторынан анаатылар. Ол аата сэбиэдиссэй буоллаҕа дии. 30 сааспар дьэ редактор буолан хааллым. Хаамай республика улахан хаһыатын сурук отделын диэн. Урук бөҕөтө киирэр, хастаҕын үлэһиттээхпин, техническэй үлэһит кытта баар. Урук бөҕөтүн аҕал-даҕал буолаллар. Мин урук бөҕөтүн оҥоробун оҥорон, ону хаһыат иэнэ хааччахтаах буоллаҕа дии. Ону кыһалҕаттан архив диэн суруйа-суруйа дьэ архивка ыыталыыгын. Ол аата архивка барар диэн ол аатыттан тахсыбат суруктар буоллаҕа дии. Дьэ оннук кэлин киин куорат диэн хаһыаты тэрийсэн бастакы редактор буолбутум. Онтон улуус хаһыатыгар Сунтаар сонуннарыгар дойдубар бараммын эмиэ дьиэ кэргэмминэн көһөн тиийэн наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит эмиэ 5 сыл редактордаабытым. Эхо столица хаһыакка эмиэ биир сыл редактордаабытым Михальчук Илья Филиппович үлэҕэ ылбыта. Дьэ ол сылдьан барытыгар сурук бөҕөтүн архивтаан этэргэ дылы тахсыбат гына Туох баар суругу барытын оччо аахпытын да? Элбэх суруга. Ити сөпкө ыйыттыҥ. Туох баар суругу барытын ааҕан ити дьигинэн дьон кыһалҕата саха дьонун историята буоллаҕа дии. Хас биирдии ыал кыһалҕата эҥин барыта суруллар. Ити наһаа үөрэ-көтө кэпсии олорор курдукпун гынан баран ис иһигэр киирдэххэ наһаа ити проблемаларын туруорсан суруйаллар дьон үксүн. Уонна биллэн турар ахтыылары суруйаллар. Дьэ ол урукку олоххо хайдах этэй, билиҥҥи олоххо хайдах этэй, ону дьэ туруорсаллар, хайыыллар, урукку олоҕу кытта тэҥнээн көрөллөр, бэйэлэрин кыһалҕаларын суруйаллар. Ити барыта история диэн мин сыаналыыбын. Дьэ ол иһин онтон кэлин дьэ бу суруктары хайда эрэ гынан, хайда эрэ гыммыт киһи ама хайдах барыта кыдьык хаалан хаалыы архивка барда даҕаны оттон Син биир тэрилтэ аата тэрилтэ барытын ууран сылдьыбат, сүтэр-оһор диэн мин эмиэттэн саныыбын оннук. Аһаа, онтон аныгы үйэ буолла, мин үлэлии сылдьабын, кэм сааһыран иһэбин, онтон дьэ интернет сайтар эҥин диэн баар буоллулар. Ону мин толкуйдаан бараммын, ээ дьэ бу кырдьык сайт тэрийиэххэ наада быһыылаах уонна ахтыылар уонна таһаарыахха наада эбит диэтим. Иэнинэн да хааччахтаммат, хаһыаттарга курдук кинигэтээҕэр даҕаны ордук буолан тахсар сөп. Ону толкуйдаан дьэ уонча сыл 2010 сыллаахтан толкуйдаан барбытым сайт тэрийэр туһунан диэн бу ахтыыларга сыһыаннаах диэн. Онтон иһин эмиэ балачча бириэмэ барда, суруктар архивтаналлар да архивтаналлар. Онтон мин 2019 сыллаахха дьэ сайт тэрийдим ахтыылар диэн. Уонна ол сайтка били араас кэмҥэ хаһыаттарга ыыппыт эҥин ахтыылары эҥин 2019 сыллаахтан таһаартаан киирэн бардым. Ону ити общественнай үлэ курдук. Бастаан Биир-биэс хаччыта суох дьон ахтыыларын аха. Онтон билигин 2025 сыл буолла дии. Номнуо алта сыллааһы ахсыбыт эбит. Ол ити общественнай үлэ курдук үлэлээммин ахтыы бөҕөтүн таһаардым. Билигин быһа холоҥ үс сүүсчэкэ эҥин арааһа киһи ахтыыта таҕыста быһыылаах. Ону саайка киирэн Аны оҕотох буоллаан дии. А соҕотоҕун. Аха, ол бэйэм үлэбин үлэлии-үлэлиибин. Холобур, хаһыат таһаара сылдьаммын барытын оҥоробун, общественнай курдук. Онтон көрөҕүн, ааҕаҕын, онтон өссө редакциялыыгын, редактор буоларын быһыытынан. Да, это мин үлэм буоллаҕа дии. Өссө кааскалар бааллара буолуо, олору наардыыгын, бэйэтэ олох Наардыыгын, аны обработкалыыгын. Кинигэ үлэтин курдук буолаа. Оннук аха. Химир хаһыат таһаарар курдук, химир кинигэ оҥорор курдук. Аны олус интэриэһинэй үлэ. Онтон дьэ сайт таһаардым, хаһыат таһааран бүттүм. Оттон дьон Саха сирэ билэрэ буолуо, барыта Туймаада диэн хаһыаты таһаара сылдьыбытым. 2019 сылтан, 2009 сылтан 2024 23 сыл ахсынньытыгар диэри, ол эбэтэр 14 сыл аҕыс ый хас эрэ хонук дьэ, сааҕын таһаарбытым ээ. Ол таһаарым бүтэн бараммын тугунан дьарыктанарбын мин билэр этим һэп бу. Ахтыыларынан дьэ бу ахтыылар дьон ахтыыларын таһааран төһөннөн элбэх саха киһитин ахтыытын таһаарабын даҕаны мин саха дьонугар дьэ үтүө дьыаланы оҥоруом диэн санаалаах этим сөп. Ол санаабынан ол санаабын толороммун ити билигин хаһыат таһааран бүтэн бараммын сайтынан дьарыктана сылдьабын. Олус интэриэһинэй. Дьон буоллаҕына мин наһаа рекламаламмаппын. Дьону били өйдөтөргө эҥин наһаа бириэмэ барар холобурун. Хайдах туһалааҕын эҥин диэн. Оттон дьэ салгыы ыйытан бардаххына кэпсиэм этэ буоллаа дии. Оттон идеята, оттон идеята хантан кэлбитин көрдөхпүт дии. Оттон дьэ бу сайт арыйыыта диэн баар дии. Ону хайдах биллиҥ, онуттан интернет иин киирэн сайт бэйэн арыйдыҥ дуу, эбэтэр ким эрэ көмөлөһүннэрдиҥ дуу? Ити эмиэ интэриэһинэй аныгы технология буоллаҕа дии. Холобур, хаһыат буолбатах. Хаһыат диэн бэчээтинэй, Леонтий сөпкө ыйытаҕын. Ити информационнай технология, бу бир бу электроннай, бу радиоҕа чугас, телевидениеҕа чугас, уонна электронный интернет ситимэ буоллаҕа дии. Ол иһин ити отой араарыахха наада итини диэн саныыбын. Ол иһин ол гынан баран били редактордыы сылдьыбыт буолан наһаа ыарахана суоҕа миэхэ. Һин бир гаджеты туттаҕын, сайтарга киирэҕин, хайыыгын, көрөҕүн эҥин. Ити орто саастаах уонна ордук саастаах өртүлэри билбэттэр. Интернет сайт диэни. Хаһыат, кинигэ ааҕа үөрэнэн хаалбыт буоллахтара дии кинилэр. Ол иһин сайт оҥорорго мин бэйэм билэр маннык уруккуттан администратор сисадминнаах этим бэйэм. Интернети дьаһайар урут уруккуттан билэр киһим. Ол киниэхэ оҥотторбутум. Биллэн турар төлөбүрдээх буоллаҕа дии сайт оҥорооһуна. Оттон дьигинэн наһаа ыарахана суох сайт тэрийэр. Судургу буолуохтаах дии саныыбын. Көрдүҥ даҕаны киһи барытын өйдүүр гына диэн. Ол иһин оннук сайт оҥороммут биһиги ол мин техническэй редактор диэн ааттыыбын кинини. Но кинини кытта оҥороммут оттон судур баччааҥҥа диэри төһөннөн судургу функциялардаах, оччонон дьоҥҥо тиийимтиэ диэн санаанан салайтараммыт бу үлэлии сылдьабыт билигин. Наһаа рекламаламмаппыт эҥин, оттон баҕар оттон бу телевидениеҕа бу кэннэ дьон интэриэһиргээн биһиэхэ кэлэн ахтыыларын таһааттарыахтара дии саныыбын. Мин эмиэ холобур оннук ахтыылар сайт баарын хаҥа иһиттим диэххэ сөп. Онуоттан хадда идеята үчүгэй баай холобур диэн эппитин курдук холобур хаһыакка кэлбит барыта тахсыбат холобур телевидение биһиэхэ эмиэ ити бу улуу кыайыганан хомуйа сылдьыбыт онно эмиэ элбэх баай ыыталлар гынан баран онтукун эмиэ хитэ баппаат иин диэбит курдук. Улаатан холобур ити саайкыт эһинэ төһө иэннээҕий холобур да төһө суругу батарыан сөбүй? Биэнэ иэнинэн хааччахтаммат сөп. Холобур билигин кинигэлэри эҥин ылан таһаартаан эрэбит, дьон кинигэлэри эҥин биһиэхэ биэрэн эрэллэр. Кинигэлэр өйдөөтүлэр, хайдах курдук үчүгэйин, табыгастааҕын. Холобур, баччааҥҥа диэри билимин элбэх, элбэх, наһаа элбэх суругу архивтаабыт буруйбар босхо үлэлээн кэлбит буоллаҕым диэбэт да. Ол иһин ол аньыыбын, харабын боруостаан диэн курдук төһөннөн элбэх суругу үксүн босхо таһаара сатыыбын эҥин дьэ. Бу Сүүрбэччэ онньута отучча сыл архивтаан кэллэҕим дии, хурук бөҕөтүн. Ол иһин дьэ онтубун сахам дьонугар аньыыбын-харабын боруостуу сатааммын отой босхо сыанаҕа кэриэтэ таһаара олоробун. Аны ити эн сөпкө бэлиэтээтиҥ, һэ ити идеята үчүгэй диэн. Билигин дьон бөҕө биллэн турар сайтары, архивтары иҥин туһаналлар, бааллар. НВК-ҕа да баар, онно эмиэ архивтаахтар, барыларыгар баар, библиотекаларга баар, наһаа үчүгэй ахтыылар, атын даҕаны тэрилтэлэр бары сайтаахтар хайа. Ол гынан кииннэммит ахтыылар диэн ааттаах суох. Ол иһин буоллаҕына мин санаабар бу кииннэммит сахалыы, саха дьонугар анаан баар буолаллар үчүгэй дии саныыбын. Холобур, төбөҕөр ахтыылар диэн көтөн түстэ даҕаны ол сайты саныахтааххын уонна телефоҥҥар, планшеккар, компьютергар киирэҥҥин ол алфавитнай бэрээдэгинэн ханнык баара киһини булан ылаҕын. Оннук булай. Уонна идеята диэн дьигинэн маассабай тарҕаныыга диэн сыал-сорук буолбатах. Бэйэҥ дьоҥҥор, чугас дьоҥҥор, бу оҕолоргор, ыччаттаргар, сиэннэргэр, хос сиэннэргэр ананар. Холобур, ахтыы суруйаҕын, холобур, саастаах киһи ахтыы суруйар, оннук гыналлар билигин, ону наһаа сөбүлээн эрэллэр. Ахтыы таһааттаран бараннар ссылкатын уонча сөкүүндэнэн оҥорон баран ол ссылкатын ватсабынан сиэннэригэр ыытан кэбиһэллэр. Ыл нохоо, бу хос эбээҥ эһээҥ туһунан аах диир. Оннук ба. Аны ол хиэнэ били мэник молохочуо сиэн хүүрэ сылдьан тохтоон көрөн дьэ ааҕар эбэтэр компьютерга киирэн ааҕар эҥин уонна дьэ эһэтин эбэтин туһунан билэр. Билиниэххэ наада билиҥҥи ыччат хаһыаты, кинигэни эҥин танаахпат буолан турар эп. Нууччалыы эттэххэ доступный буолаайы. Доступный. Бары экраҥҥа олороллор. Ону эн аах диэн эттэххинэ киирэн көрдө да Онно тута аахпытынан барар. Холобур, бу билигин даҕаны ылан көрүөххэ сөп. Холобур, мин бу манна телевидение кэлэн иһэн санаатым ээ. Хаам элбэх көрүүнү ким ылбыт эбитий диэн, просмотр диэн, ону көрдүм мониториннан. Түргэн маатык көрөр киһи. Аны Белолюбская Лира Тарасовна диэн. Эһи ветерааҥҥыт хэп. Ол хаам элбэх, ол туох да рекламата эҥин суох хэп. 19 тыһыынча хас эрэ сүүс просмотр буолбута ха. Ол туох даҕаны рекламата эҥин суох. Онон дьэ эһиги НВК ветерана популярнай эбит диэн бу саха общественноһыгар биллэр киһини итинник көрөллөр биллэн турар. Онтон сорох дьон анаан-минээн дьон көрдүн диэн ссылканы тарҕатар буоллахтарына аҕыйах күнүнэн хас да тыһыынча просмотр буолан сөп. Ол гынан баран өссө түгүлэтэбин бу биир сылга анамматах, 10 сылга анамматах этэргэ дылы үйэлэргэ цифровой архив быһыытынан көстө туруохтаах диэн сыаналыыбыт биһиги. Уонна самый главное ахтыыларга тугуй суруйарга саҕалыахха наада. Саҕалыыр хаһан баар ыарахан диэбэт да. Хаҕалаатыҥ даҕаны суруйан бүтэрэҕин. Туохтан хаҕалыыргын билбэккин диэ курдук да. Туохтан хаҕалыылларын билбэттэр дьон аны олордулар даҕаны аны ахтыыны суруйарга туох даҕаны быраабыла эҥин суох. Ыллыҥ даҕаны суруйан барыахтааххын. Аны дьон маннык ити клише курдук, шаблон курдук ахтыы суруйбакка, били бачча сыллаахха төрөөбүт эҥин диэн суруйбакка эрэ ити эмоцияҕа оҕустаран суруйдахтарына эҥин наһаа тиийимтиэ, наһаа үчүгэй ахтыы буолар. Ханнык эрэ түгэнтэн иин хаҕалааммыт Оннук аха. Аны маннык эмиэ өйдөбүл бар. Ахтыы диэн буолла даҕаны хос эбээлэрбит, хос эһээлэрбит эҥин диэн буолар диэбэт да. Аны Олору суруйаары гыннахтарына буоллаҕына, пахый, олор ахтыы суруйан хаалларбатах эбиттэр диэн буолар. Ол иһин бу орто хаастаах уонна хаастаах төттүлэрэ билигин суруйан эрэллэр. Уонна үчүгэйэ диэн ити оскуола оҕолоро эҥин ахтыылара таҕыстылар элбэх. Аха, ол кинилэр били хос эһээлэриин эҥин тустарынан бэйэлэр булан суруйаллар. Уонна ахтыыны эбэһээт кырдьаҕас киһи суруйуохтаах диэн буолбатах. Ахтыыны биһиэхэ бу первый класс оҕото суруйда һэп. Тугу ахтан суруйар эбитий дьэ, ыйытара. Дөрө. Былырыын детсадка хайдах сылдьыбытын туһунан ахтыы суруйда холобурун. Били первый класска киирдэҕэ дии. Уонна суруйарга үөрэнэн баран мин дьэ бу хайдах былырыын парус детсадка сылдьыбыппыный эҥин диэн ахтыы суруйар. Первый класс оҕото. Ол иһин ахтыыны первый класстан хаҕалаан Хатаан суруйар буолбут оҕо хаһыс баҕары кылаастар уонна орто хаастаахтар. Аҕа саастаахтар да биллэн турар суруйуохтарын сөп уонна суруйуохтарын наада. Оны өссө биир туһата диэн холобур туох эбиппатта. Ол бастакы кылааска суруйан баран, улаатан баран ааҕар буллаҕа онтукатын уонна күлэ ханыыр буоллаҕа. Дьэ вот. Ити саамай сөпкөттүҥ. Уон, сүүрбэ, 30, 100 сылын ырааҕы көрүөххэ наада диэн. Биһи оннук хайысхаҕа саха дьонун түмэммит, ахтыыларын түмэн таһаарабыт уонна өссө санаабыт эмиэ киэҥ, модьу диэбиккэ дылы. Бу ахтыылар сайты туһанан эмиэ историктар саха норуотун, саха общественноһын историятын үөрэтиэхтэрэ дии саныыбыт инникитин. Уонна билигин Мин бэйэм бу кинигэни уонна хаһыаты өрө тутан кэлбит киһибин дьэ. Кыра эрдэхпиттэн хатаан ааҕар буолуохпуттан библиотекаларга барыларыгар сылдьан кинигэ бөҕөтүн ааҕан эҥин. Онтон цифровой буолбутугар эмиэ атын. Кинигэ баара үчүгэй, хаһыат баара үчүгэй, но цифровойга көстүбүт билигин. Ыччаппыт цифровойга көстө. Кинигэни хаһыаты аахпат буолла. Кинилэр буруйдара буолбатах. Аныгы техника технологияны кытары тэҥҥэ хардыылыыллар. Сайдааллаа дии. Сайдыы бара турар. Билигин төттөрүтүн кинигэни ааҕыахпытын баҕардахпыт интернеккэ киирэбит. Уонна былыргы үйэтээҕи хас эмэ тыһыынча сыллааҕы Библияны эҥин барытын цифровой көрүҥүнэн ааҕабыт дии. Ол иһин олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыахха диэн мин этиилээхпин бу НВК-ҕа кэлбиччэ уонна цифровойга көһөр, көһөрбүтүгэр тиийэбит, көһөн иһэбит. Мин улуус хаһыатын халайа сылдьаммын эмиэ туох баар улуус хаһыатын барытын, Сунтаар сонуннарын барытын оцифровкалаабыппыт биһиги. Ити библиотеканы кытары, национальнай библиотеканы кытары кыттыһан ити бастакы хардыы этэ. Оччолор ол сүүрбэччэ сыллааҕыта буоллаҕа дии. Онон ол кэнниттэн дьэ бары хаһыаттар игин оцифровкалааһын барбыта. Онтон билигин мин таайдахпына сөптө. Эмиэ туох баар кинигэлэри эйигин барыларын оцифровкалааһын бара турар буолуохтаах. Сыыппара киллэрээһин. Оннук ба. Ол иһин биһиги эмиэ ити ахтыыларбытын олоҕу кытта тэҥҥэ хаамаммыт тута цифровойга көһөммүт онно таһаарарбыт ордук буолан тахсарба. Аны ол цифровойга киллэрэн баран ол халгыҥҥа хаалла, сервергэ хаалла, компьютерга диэн буолбатах. Кинигэни сөбүлүүр, араас брошюралар эҥин сөбүлүүр киһиттэн бэйэлэрэ төһө баҕарар бэлэми редакцияламмыты ахтыылар сайтан ылан оттон бэлэми ылан версткалаан таһааттар буллар төһө баҕарар бэйэтэ хранилище редакциялааһыҥҥа корректураҕа хаартыска обработкатыгар эн хаччы төлөөбөт улахан бириэмэ бараабат экономия босхону үрдүнэн холуо кинигэ таһаттарда киһин Хин би бартын ону оҥотторон барым, оҥоттордоҕо дии. Ол иһин эһиэхэ биэрэн кэбиһэн хөп үйэтитэр туһугар. Вот ити эмиэ Ханна эрэ онно компьютерга хүтэн хаалыа, баран хаалыа. Дьэ итини мин эмиэ итиннэ тохтуохпун баҕарабын бу кэпсэтиибитигэр хүрүн раздел курдук буолары буола дии саныыбын. Кинигэни таһаарыы билигин бастатан туран, ото хас эмэ сүүһүнэн тыһыынча наада. Ото 300 тыһыынчаттан игин саҕалаан мөлүйүөҥҥэ тиийэ ити боростуой кинигэни хэп ыҥыналаах иҥин ол бүтүннүү иллюстрированнай улахан альбомнар этэ да барбаппын хэп Оннуга. Ол оннугар хэп ороскуотурбакка хайаабакка электроннай кинигэлэри бу биһиэхэ таһааттарыҥ диэн мин ыҥырабын хэп. Отой уон сүүрбэ тыһыынча буоллун хэп. Ол ити босхону үрдүнэн буоллаҕа дии билигин ол 300 тыһыынча дуу 500 тыһыынча дуу төлүүр оннугар. Онтон дьону хабара хэп, ыччаты хабара бастатан туран тарҕанара эйигин оттон ити туох даҕаны оонньуута суох сүүс төгүл буоллаҕа дии. Аан дойду үрдүнэн тарҕанар. Биһи онно уонна ити эн эппитин курдук дьон кинигэ бөҕөтө таһааттарбыта. Маннык ааҕыллар кинигэ. Ол үчүгэй өссө төгүл. Мин кинигэни этэбин өссө төгүл убаастыыбын, тыктыыбын, сөбүлүүбүн. Кинигэни ааҕабын, кумааҕы кинигэни. Ол гынан баран олохпут бу информационнай технология цифровойга баран иһэр. Онон ти таһааттарбыт кинигэлээхтэр, һэ? Цифровой форматтара ханнары хүтэн хаалар. Мин ыйыталаһабын анаан-минээн. Эн холу кинигэ таһааттарбытыҥ цифровой ханна баар? Ээ, дьэ билбэтим, ханнары издательствоҕа баара буолуо. Ылаҥҥын биһиэхэ биэрдим, билэр дьоммор этэбин, һэ, босхо таһаарыам диибин бу сайтка ахтыыларга. Хөп булуом диилэр. Итинник гынаммын чэ ол аҕыйах киһини таһааттардым босхо, һэ. Онтон аҕыйах киһи хайдах курдук үчүгэйин өйдөөн эмиэ ол цифровой кинигэтин бэчээккэ барбыт кинигэни цифровой форматын булан биһиэхэ биэрдэ, ону таһаардыбыт холобур. Платонов Горный Егорович диэн эн истэн билэриҥ буола Сунтаар алдьархайда үлэһит ветеран ытыктанар киһи баар. Кириэстээх КП директора эҥин. Кини кинигэ таһааттарбыт этэ 200 экземплярынан. Онтон ол кинигэтин бу биһиги саайпытыгар ахтыгылар точка.ру диэҥҥэ уктарда. Быһаас. Дьэ уонна доор ол кинигэбит били Саха сирин Гуридинина диэн ааттаах совхозка үлэлээбит эҥин киһи онон дьэ үчүгэйдик барбата дуо тарҕанан. 200 экземплярын уонна аҕыйах буоллаҕа дии. Киһи барта киһи барта тиксибэт. Ону ол сайт тугун ссылкатын ыытаастахха дьонно киирэн тиксибэтим диэн хомойбут киһи олох буолар булай. 1300 киһи көрбүт этэ ол кэнниттэн мин көрбөтөҕүм чэ. Бу отуртаата таҕыстаҕа дии. Аны ити мин кинигэ таһаарааччылары маладьыастар диибин, ол гынан баран биир өттүнэн аһынабын хэп. Ол тоҕо аһынар куһаҕан дииллэр дии биир өттүнэн. Мин просто били профессиональный өттүнэн этэр буоллаҕым, идэм өттүнэн таһаарааччы редактор быһыытынан. Хүүрбэһэттэ кинигэни таһаараллар, хэп, холобурун мин билэбин, хэп. Хүүс кинигэни таһаараллар, 200 кинигэни, онтон элбэҕи таһаара кыахтара суох дьон. Ол аата тугу үһэп бу чугас эрэ дьонноругар тарҕанар уонна тахсыбатаҕын кэриэтэ. Хуох, хака иһэригэр хуох тарҕамматах. Урут таһаар да, урут таһаарар эрдэхэ холобур чэ тыһыынчаннаан, икки тыһыынчаннаан игин таһаарыкка хин бэлэхтээн, хайаан босхон түҥэтэн хайыытыр. Билигин наһаа ыараабыт оннук кинигэни таһаарар. Ол иһин дьоҥҥо кыайан тиийбэт. Аны туран ол кинигэбит дьылҕатын этэбин. Мин бэйэм билэбин даҕаны, киһи хомойор, хараастар түбэлтэлэрэ бааллар. Миэхэ кэпсиир буоллахтара дии. Таһаараллар кинигэ бу мин хаастыы оннооҕор дьон, орто хаастаах эҥин дьон, хааһыран эрэр дьон таһаараллар кинигэлэрин оҕолоро арыйан да көрбөттөр. Ону хомойон кэпсииллэр. Онтон оннооҕор атын дьон, эмиэ атын дьон кэпсээнин Кууллуу-кууллуу бу дьиэбитигэр мэһэйдиир диэн бу квартиралартан ылан хыбаалкаҕа быраҕаллар, онно соһоллор, хаарын кинигэлэр, хаатар библиотекаҕа туттарыаххытын диибин мин ону. Ну, өйдөөбөттөр хэп, ону кинигэ ааҕан, хуа биһи манан ааҕабыт дииллэр. Ити олоххо баар көстүү. Оннук, оннук. Онон наһаа үчүгэй буолуоххут кинигэлэрбит дьылҕалара. Оттон Александр Петровичка махтанар буолахпыт дии. Маннык үчүгэй баҕайы кырдьык идея киирэн дьон үйэтитэр, дьон санаатын оттон ол этэтин эн арбытын курдук история кэрэһиттэрэ буоллахтар бу ахтыылар бат Онон туох өссө кэҥэтэр санаа баар дуу, баҕа санаа курдук тугу эрэ эбэн биэрэр, хайаан биэрэр, сайт, сайты сайыннаран биэрэр. Киһи умнан олорорун били ыыта үөрүйэх киһи мэйиибин курдары көрөн олорон ыйытар курдуккун хэптэ бэйэм өһөх олоробун. Инникитин баар чахчы. Итини эмиэ этиэхтээхпин дии саныыбын мин. Дьон били кэҥэтэн разделларын, рубрикаларын кэҥэтэн биэриэхпин баҕарабын мин хэп. Бэйэм техническэй редакторбын кытары. Ол тугуй, холобурун туох аудио били раздел аудио ол эбэтэр бу туох тылынан кэпсээн буоллаҕа дии. Ахтыылары ааҕан биэрээһин. Аудио ахтыы диэн раздел хэп. Бастаан киллэрин көрөн бараммыт дьон үөрэнэ иликтэр, ахтыыларга да үөрэнэ илик буоллахтарына тута онно кыайан көспөттөр. Ол иһин тэрийэн көрөн, эй, ол разделы киллэрэн баран, биир запиһы гынан баран ылан кэбистибит. Тоҕо диэтэххэ, пока өйдүү иликтэр. Уонна буоллаҕына өссө ити видео ахтыылары эмиэ туспа маннык раздел курдук эмиэ киллэриэхпитин баҕарабыт. Дьон били видео туох оҥороллор дии эмиэ роликтары. Ону ыйааһының улахан эбэт буолуо дии. Ону батарыаххын наада буолуо. Дьэ вот, ону буоллаҕына ыйааһын улахан, онно буоллаҕына маннык баар. Итиннэ үрдээн тахар диэбит. Итиннэ буоллаҕына туох бастатан туран ыйааһыннарын кыччатаҕын, бастатан туран ыйааһыннарын кыччатаҕын уонна хостин баар хэп. Олорго буоллаҕына төһө баҕарар хаччы төлөөтөххүнэ төһө баҕарар ол сайт объемун кэҥэтэллэр. Ол аата хин биир төлөбүрдээх буолар хэптэ ол кинилэр аудио оҥоро буоллаххына Тын билигин аныгы үйэҕэ туох да босхо суох буоллаҕа дии батта хыанатын арыы ыаратарыҥ буолуо оччоҕуна ол хакаас киирдэҕинэ дьон өйдөөтөҕүнэ хайаатаҕына бээтин бээтэ толуйан этэргэ дылы бара туруо этэ буоллаҕа дии аудио уонна видео диэн Холобур былаан баар дии былаан баар перспектива хин биир цифровой буоллаҕа дии бу. Биһиги даҕаны манна уһуллалар бу барыта бу цифровой формат. Уонна күн бэҕэһээҥҥини ахтыахха сөп. Холобур, тэрээһиҥҥэ сылдьан кэллиҥ, ыһыах буолла холобурун. Ону ахтан суруйуохха сөп. Холобур, НВК тэрилтэтэ наһаа үчүгэйдик ыһыахтаата, эйигин диэнтэн ахтыы суруйуохха сөп буоллаа дии. Ону тута таһаарабыт. Ахтыахха сөп. Онон күндү көрөөччүлэргэ этэбит, бу ахтыылар сайтты киирэн оттон көрүҥ, истиҥ, оттон тугу эрэ кэпсиэххитин, ипсиэххитин баара буоллаххытына манна суруйаҥҥыт, үйэтитэн кэбиһиҥ диэн баҕа санаабытын этэбит. Онон аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.